En la cápsula del día de hoy traemos una lección aprendida que ocurrió en el ventilador número 2 de la cámara de combustión. Todo esto nace a raíz de la estrategia de mantenimiento predictivo que estableció el área de mantenimiento. En el mes de junio, cuando comenzó la estrategia de mantenimiento predictivo, en la rutina establecida del ventilador número 2 de la cámara de combustión, se pudo establecer a través de la técnica de análisis de vibraciones, con la ayuda del colector de vibraciones HADAS, desbalance en este ventilador. Se emitió la recomendación de la limpieza de las aspas del ventilador y durante la parada programada del mes de julio, con la ayuda de nuestros técnicos mecánicos, se realizó la limpieza y el lavado. Allí se encontraron costras de madera y barros impregnadas en las aspas del ventilador. Estas impurezas se removieron. Posteriormente, el día 11 de agosto, se realizó otro monitoreo de verificación estableciendo la reducción del desbalance del ventilador, pasando de 8,3 milímetros por segundo, que estaba fuera de norma, a valores dentro de norma, con un valor al final de 3,9 milímetros por segundo. Con esto logramos reducir consumos de energía en el motor por la alta vibración, reducir el impacto que tiene el desbalance sobre los rodamientos del motor, aumentar la disponibilidad y confiabilidad de equipo y reducir la vibración que se transmite a toda la estructura por lo que estaba causando el desbalance en el ventilador. También nos permite establecer estrategias de mantenimiento como es la limpieza de las aspas del ventilador con una frecuencia trimestral. Todo esto se debe a ¿qué? A la polución que tenemos en nuestro ambiente por las múltiples fugas que hay en nuestro sistema. La estrategia de mantenimiento predictivo nos ayuda primeramente a anticiparnos a las fallas. Segundo lugar, reducir los costos de mantenimiento. Tercer lugar, planear bien nuestras intervenciones. Cuarto lugar, aumentar la producción de nuestra planta, ya que la tasa de falla en los equipos se reduce. Por lo tanto, aumentamos la disponibilidad de nuestros equipos. Todo esto con relación ayuda de manera importante a impactar positivamente en el beneficio y en la producción de la calidad de los tableros de primavera.